Ur wech ouzhpenn, 'meump kaset a-benn ar vazh-test. Tremenet eo etre miliadoù a zaouarn. Daouarn munut, daouarn gwazed, daouarn maouezed, daouarn kaleteet gant al labour, daouarn o ivinoù livet, daouarn a bep seurt liv. Evel an daouarn evit ar vazh-test n'eus ezhomm ar brezhoneg deus tud a bep seurt da vezañ kaset a rummad da rummad. Setu pezh on oc'h c'hoant da lakaat war-wel gant tem ar redadeg 2022. Breizh a vez Breizh. C'hoant meump ivez 'vefe reizh ar gevredigezh, da bep hini da gaout e blas pe he flas. Tost an holl kilometrajoù zo bet prenet. Da lâret eo e kendalc'h an niver a gilometrajoù gwerzhet da vont war gresk daoust ma 'n em gavomp gant an eil redadeg eus renk. N'eo ket graet ar c'hoñchoù c'hoazh met Spi hon eus, le lâromp memes sur omp e c'hellimp reiñ da ziwan ha da raktresoù evit ar brezhoneg ar sammadoù a oa bet prometet. Mersi bras d'an holl re a vez prenet kilometroù. Gwelet 'meump a-hed hon tro Breizh dremmoù laouen, birvilh ar vugale o c'hortoz an heuliadeg. Dastumet 'meump energiezh ar grennarded o huchal a-bouez-penn. Un, daou, tri, brezhoneg e pep ti. Pevar, pemp, c'hwec'h, brezhoneg e pep lec'h. Seizh, eizh, nav, brezhoneg atav! Dek, bevit ar brezhoneg! Penaos? Daoust ma vez diaes dezho kaozeal war ar pemdez gant gwask ar gevredigezh unyezhek a zo tro-dro dezho. Gwelet 'meump ivez From e daoulagad a re un tamm koshoc'h. Ar pezh 'meump gwelet gant an holl a oa al lorc'h da zougen bastez ar brezhoneg. Tud fier da gemer perzh en avantur, avantur ar brezhoneg, un avantur a zo krog pell pell zo ha n'eo ket echu, tamm ebet. Ya! Gwelet hon eus ivez strollegezhioù kemer perzh evit ar wech kentañ. Soñjal a ran e departamant ar Mor-Bihan pe hini an Aochou-an-Arvor, met ivez kumunioù gant skipailhoù nevez en o fenn. Evel homañ e Kreiz-Breizh da skouer, pa oa deuet an aotrou maer da redek asambles gant teir guzulierez e-kreiz an noz. Mersi bras e lâran dezho, evel d'an holl re all, feal abaoe pell da zougen hor raktres, da ambroug hor raktres. Trugarez bras ivez da gêr Gwened da vezañ degemeret ac'hanomp en ul lec'h ken kaer ha da vezañ prenet an holl kilometroù a oa war e gumun. Keit m'emaomp gant an trugarekaat, ret eo ivez lakaat war wel ar re zo bet oc'h heuliañ ar redadeg e-pad eizhtez, noz ha deiz. O kousket gwech ha gwech all memes tra. Gwelet int bet gant o jeletennoù melen evit pep cheñchamant skipailh lec'hel ha bep tro ma oa int evit surentez ar redadeg, ar rederien ivez. Mersi bras eta da skipailh kreiz ar redadeg ar Skar! Trugarez ivez da Gatelin, Tifenn ha Cyril, gopridi ar gevredigezh. Evit plijout d'an holl ranker bezañ fur ha foll, hervez al lavarenn. Setu pezh omp ni skipailh ar Redadeg. Ret eo bezañ un tamm foll evit soñjal redek noz ha deiz, pad eizhtez ha krediñ goulenn arc'hant digant an dud evit dont da redek, betek e-kreiz an noz dindan ar glav a-wechoù. Fur omp ivez war un dro pa soñj deomp en deus ezhomm ar brezhoneg ouzh ur seurt difi da vodañ an dud tro-dro dezhañ, da reiñ youl ha spi d'ar bobl Da saveteiñ pe gwelloc'h c'hoazh da gas yezh war-raok. Darvoud ar redadeg zo un doare da reiñ c'hoant hag entan d'an holl ac'hanomp da doullañ kaoz e brezhoneg. Kement ha d'an deraouidi o teskiñ ar yezh da zizoloiñ youl ha birvilh ar brezhoneg. Evit adperc'hennañ ar yezh 'vez lâret zo teir lodenn er c'horf da lakaat da dridal. Da gentañ, ar spered, bezañ emskiant ma ar yezh en arvar. Da eil, ar galon, kaout c'hoant ober ganti bemdez. Ha da drede, an daouarn, n'ur ober traoù fetis a-drugarez d'an nerzh krouiñ ha da lakaat da ziwanañ raktresoù nevez en brezhoneg. Setu peadra zo er Redadeg a laka an dud da grediñ ober. Ha dreist-holl, diskwel eo anat kaout brezhoneg ingal tro-dro demp evit normalizañ ar yezh e Breizh a-bezh, ha harpañ an deskadurezh dre soubidigezh, Diwan, ha kaout ur gwir bolitikerezh yezh. Treuzkas ar yezh zo un atebigiezh hollek. Atebigiezh ar pobl Vreizh. N'eo ket c'hoar kaout plijadur o tougen ar vazh bep eil bloaz evit dont a-benn eus ar c'hlaoustre-mañ. Dav eo d'ar re a blij dezho ar brezhoneg, d'ar re n'o deus ket c'hoant e yafe da get, ober o lod. N'eo ket un afer stourmerien nemetken. Dav eo d'ar re ne ouzont ket c'hoazh deskiñ. Dav eo d'ar re a oar un tamm mont pelloc'h ganti. Ha d'ar re a oar d'ober gant ar yezh. Ar bobl a rank bezañ ambrouget gant he dilennidi. Daou vo d'ar re a vo dilennet er miz a zeu e breujoù Pariz difenn mort ar brezhoneg. Gant dilennidi ar rannvro, re ar pemp departamant hag ar strollegezhioù lec'hel. Rak goût a reomp holl ne vo prof ebet da c'hortoz digant ar Stad c'hall. Ur statud a yezh ofisiel vo ret d'hor yezh kaout. Ar statud ne raio ket tout, met heptañ e vo diaesoc'h c'hoazh da lakaat hor yezh da vevañ. Kendalc'homp eta da gaveuskas hor yezh a